İşte burada en şifalı otlardan. Şöyle bir elleyelim. Elimize yapışsın. Bakın yapışkan ot. Hemen şöyle elimize yapıştığı gibi her yerimize de yapışıyor. İşte bu yapışkan ot en şifalı otlardan. Tiroid için çok iyi. Gençleştirici bir özelliği var. Tabii ki biz bu yapışkan otundan sizler için krem yaptık. Kremlerimiz de satışta. Bu şifalı otun zamanını kaçırmayın. Bunu bu şekilde suda bekletin, kaynar suda ve yüzünüze sürün. Botoks etkisi yapıyor.